Kochani moi drodzy, to się tylko może edycję przytrafić, to jest szok. Przyjechałam z nowego miejsca i patrzcie się, na jaki festyn trafiłam. Ha, to jest szok. Morze piękne. Dla was oczywiście filmik, żebyście też z nami uczestniczyli w fieście. Ile mi się zdąży, to wam sobie, patrzcie się. Tam są jachty, właśnie wróciliśmy w ogóle z tego, z jachtu. Charlie i Edytka jeszcze są na jachcie. A Toliunia, powiedz ładnie cześć. Hello, hello, dobra, mamy tutaj Toliunię. Teraz zobaczcie, jakie fajne dziewczyny tutaj sobie chodzą. Mamy widoki po prostu nie z tej ziemi. Nie wiem, czy mi się uda, kochani, wszystko to wam wgrać. Ale ile to w ogóle to trwa która godzina jest? Nie, to trwa 4 godziny, więc wam tylko troszkę zrobię. Ale możecie ze mną sobie to oglądać. No w ogóle jest mega, nie? Pamiętajcie, bądźcie dobrzy dla innych ludzi. Nie przejmujcie się głupimi opiniami, głupimi dogryzkami, zazdrosnymi ludźmi, bo Pan Bóg wszystko widzi, co jest prawdą, co jest nieprawdą. Ludzie i tak mają swoje opinie i tego nie zmienimy. Zaczął padać deszcz. Nie wiem, czy mnie słyszycie, czy nie. Tam dziewczyna tańczy i cycki się trząsną, więc pewnie chłopakom się nie podobało to. Co jeszcze? No, a konik sobie tutaj jest, proszę bardzo, prawdziwy konik. Jachty są piękne. Króla już tutaj mamy. Jeszcze potrzebujemy białego rumaka. Na razie przyjechał do mnie na brązowym rumaku, nie zasłużyłam na białego, ale kiedyś do mnie przyjedzie na białym rumaku. Pamiętajcie, w życiu trzeba być bardzo wesoły. Potem mi dajcie znać, czy w ogóle coś słychać, co ja gadam. To się drę do tej kamery i nic nie słychać. Toliunia, zobacz jak pada deszcz. Zobacz jak pada deszcz, to ja. It's proper raining. Zobaczcie, super. No, rumaku, tego książę tu jakiś taki nie za bardzo jest. Czy ja przybliżę wam go sami. No nie, no książę to w ogóle w jakiś kurde tych mi przyjechał. W jakichś czarnych butach i w spodenku. Nie, no proszę pana, nie, panu podziękujemy. Jakiegoś fajnego prośmy księcia. Co jeszcze tutaj mamy ciekawego? No nie, no ja sama nie wiem w ogóle o co chodzi, gdzie się dzieje. Tutaj mamy trąbkę. Oni nie będą grali, idą następni. Czekajcie, to wam zrobię. Stamtąd wam zrobię, jakie mamy widoki piękne. Wam tutaj przybliżę, nie wiem jak to video będzie, ale no w ogóle jest mega. Co tutaj wiozą? Carmelo Storia chciała. Może będą rzucać tymi słodyczami. Co jeszcze? Tutaj wam poprzybliżam, tutaj wam oddalę. Się rozkojarzyłam, by wam poopowiadała dużo rzeczy, ale się... Co? Where is the sweet? Yeah, but they not giving now. Yeah, but no here. They're not giving sweet now. Patrzcie jak ładnie tańczą tam dziewczyny. To ja patrz, jakie tam dziewczyny robią. Jaja. Proszę, patrzcie się jak pięknie tańczą, no. Wow, uczymy się jak pięknie tańczą, no. Pięknie. To ja idę do nich tańczyć. To ja you go for dance. Pięknie, zobaczcie. No. Nie no, w ogóle słuchajcie, jest mnóstwo, że jeszcze będzie atrakcji tutaj mnóstwo. Ale wam chyba nie zrobię wszystkiego. No kurczę, ten książę na mnie czeka, ale nie idę do niego. Jakiś zielony z krzyżem czerwonym. Proszę, tutaj świrują dziewczyny. No kurczę, zaczęło padać, biedni ludzie uciekają do domu. Mam tutaj następną jakąś parodię. Super, idą. Ale fajne to życie jest. Niektórzy mówią, że tak podróżnicy to walnięci. No walnięci są, ale ile mogą zobaczyć w życiu? Zobaczcie się, nie no jest w ogóle super dupa. Nie? Zobaczymy ile tutaj jeszcze posiedzę, ale posiedzę trochę. Ja w każdym kraju, w każdej miejscowości coś fajnego zobaczę. Tego słuchajcie, to co wam przekazuję tak na filmach i na zdjęciach, tego się nie da przekazać, że zostaje w głowie. Jak sobie zasypiam tak wieczorem, idę spać, to takie mi się obrazy pojawiają w mojej głowie.
I jestem tak bardzo wdzięczna Panu Bogu, co mi daje. Bardzo wdzięczna. Ktoś może powiedzieć, że Pan Bóg nie błogosławi proporcjonalnie do tego, co robię, ale błogosławi, błogosławi. To są jego opinie, nie Pana Boga. Patrzcie się, jak dziewczyny pięknie tańczą. Następna idą baletki. No i będę musiała za chwilę Wam wyłączyć tę kamerę, bo mi bateria się oddzie, więc bardzo dużo tego. Może później sobie coś. Słuchajcie, żegnamy Eddie Slim. Eddie Slim, pa. To Junia, pomachaj ładnie. Pa. Dobra. Rumek, słuchajcie, ja go nie biorę, ale jak któraś się zgłasza na jakiegoś klienta na brązowym rumaku, to za chwilę go zejdę i mu powiem, że czekacie. Okej? Dobra, nie, no patrzcie się, mówię ci masz. Przyjechał następny ksiądz, ale w białej podkoszulce. Pa, później, ale się jazdy dzieją. Później włączę następną kamerę, żeby wam, następne video wam włączę. Nie słyszę w ogóle swojej gadki i swoich myśli. Tam jacyś rycerze się pojawili, to tam fajnie